Тургурун сахамджана, сехан сиригер сырдык тыннах, сырдык тыстах, сылас чайдах, керекиха тиен келледен минахиха эрдеттен эреннеренеттагын боллун. Бу студияга каханере история билимин доктора Николай Егорович Петров кепсе бериге гаджеттан олорон сака саңарар музыкалах, жыбу музыканы тилиннер биткихи, биеги олоқпы жоллоқ тоғуула ол болу эте дебиттах. Комойоғын саңарар музыка диен бу бігігілік бұтығар тілерін кені Николай Егорович кейін баттаспатаға да болылар. Кене тейті қайдағары өбігеттен кәлбіт керес қомыруас тіл күрдік. Оны әдер жон тілінерер, онына күрдікті бігігілік бұтығар келерер, кемегер бігігі олыры біттен білігін үйерін доғыен білер еққа әте еққа сөп, ол күрдік кіл сақаден ат биһиги олох путугар биһиги түһүлгө битер бар болон каала бусотору таагыттан беттах кыыл олун атынан үңкү национальный театрын оркестрин хититтен үүнен сиредиен тагыстади онна бу кенхалаячыта аанна кергене Афанасий Томский дарыгаллар болон биэка же сехен сиригер ыйжыттыыллар доготтор же аанна Афанасий хеги ола улахан үрдүк өрэхтэх профессионал музыкант боллаккатти консерваторияны эни битербит. Ону бу музыкант болар ден ыллыңда бонус класскенттен баран үрэнэн кебихэр иде болбатах огастан хагаланар боллайды. Кайда музыкага келбик кетиже кылгыстык ону ахтанылыкка көрөчүлөр битигер. Хэ, понук музыкант иде теген бу Кроэддақыттан жарғырғансы, әме спортсмен күрді күнінеті жарғыттан таққарады. Оны білебінде. Мен бір бәйім 10 саспыттан жүкізгі қорыққа өреммедім. Мұнна республиканскі музыкайна школы ден бар, оғылору бараннар, ұлыстартан талан ағаланнар. Бұ әтір білінгі бұшы музыка школы бар деват, ол осколы әнінен республиканская детская музыкайна школы ден әді. Оны талылдан кәлен өреммедім. Амматтан. Амматтан талылдан кәленмен мұнна өреммедім. Қасастақыны? 10 састақ бар. 10 састақ бар. Оныттан білі жонлар күлелерін құдық тоқтауы қары сүйбе бесі өреммен дөден күлелер әтілер. Сүйбе бесі ол батар, күрдік бе бастан алдыраңы ступені ағын, онтан орты өреғе бараған, онтан үрдік өреғе. Афанасий Алла яқаттан түріттақын де? Мен Алла яқыттан шүкірдақтан түріттақын. Мен әмі 10 саспыттан музыкаға кетбедім. Музыкальна школа, шүкірдақта музыкальна школа. Оны ол, онтан ол 10 саспыттан бұл білінгенген дұл әмі. Аңе әппетін күрдік әмі ол өнің үйтжауы. Қандық инструменге өрім кене? Мен бұл лағына баянға. Бұл оркестр, саға оркестрігер әмі баянға өнің өнің. Антон Анна ән... Мен де близка өн, домыраға өрәмметем, оркестрге мен таңсырға өнің өнің. Хақа инструмент өтіні струны шыпқа өден таңсыян өнің өнің инструмент өнті бұл. Әппетін көрді кәнеке ғыларғы бұл. Кыл струн алақ, кылғақ, кірімпаға бе өнің бұл. Тұн бөліға өлелебеттен жолылағы бұл. Ага, олох бут биге музыка ден хеги аяр кенсер кетин берен турагат онна. Он кайта хеги же булсан калыгыт олох ми атанатын болох котна ми хеп болади. Тамбеке музыка хуба тавади бегин. Оркестр бутагат биге мин бу Афанасий дах улан үдә институт культуры битерәннәр 15 тегендә мен үлелгә калбиттерә. 10 булган. А 10 булган калбиттерә. Мен се 5ки. Үнкі театрын оркестрігер. Үнкі театрға даш үйлі отайты амбастан практикланы кәлбеттірі. Ол кәлдерер музыканлар келбетті. Оның бұрын музыкайна үшіліштеттен екке кейіні әбей талан ұлпыттыра. Оғылымын ол білдістіремен. Жылға құрдық. Жылға құрдық маңына кейірбетем. Оның үлелге жамын әсі Красноярсы көйеріні бар бұтым. Ел бұл пұткен. Тұтта қайдақы ел бұл хөбілестақ қатке бастан. Әңгенені қайдақ кем бастан, кемі таба көрбітей? Онтан, мен көрдіғам де. Онтан, әмір, еккен бәйбәйтегер чүгас боламыд. Қайтар интереспет бір бола. Туғын орды көбіләңген таба көрдің де? Оркестрге әл бақыр ғыттар бағы? Онтан, онтан. Үнкі үттірі сұралдар бе? Кейі бастан санатынан қайыр болады. Көрі түсі біләйін, енден бол батақ күрдік бұғы жәнірі кәтен күрі үйін бұл. Бұл отын беті тілі,
Джаркадра Гавар, Марина, потом Волова, там я нагам, когда я могла ханатан, это хоу, реребли. Агам баян, Конечно, бия академическая верхта музыкальная была, будто инструмент хайдерер берет роллус, ушугай улахан билет тохта, особенно лах плаваттан. Олерен бейвит дорогам мод бейвит били бие, ордактан канонет киран каллах птерам кайгер, он той бутан таккатан, бас сахалу толкуйданга, сахалу дорогамга, бу бие кюс дорогам мутер киргель бар тарахтах бу джемит лилибит, он той бут эслигархан курдук. Тон арсланга бушева была на тухте битретават, бу кихине олгу уйрепетиннер уйретенер жатан кевихтереген карыстабы курдук, бити тух академическая музыка инверетимен дженнер өсө этеллеребит, он той бие голок профессионаллар ренгенде, кайтак бу кыл итихангара ренгенден курдукту эге биллек кетибатта, кыл кайтак манык музыканы тахарарынже.
он бастане истебит ту, он тан эссекевсиген, дабы кенен кыл денат, он тан нердуйте ити. Кыл ден, он тан кылыхах ден, кылыхах ано нянар кылыхах ден, это Николай Егорович на хаши дурик бута, бихин стремьям мудбете, кылыхах ден аттах бо, тыл даже инструменты бастан бары болу денки нэппите. Это сахалар сыңрар музыкалах болықтақ бүдден статья тэрсе. Руслан, бы кыл струнаны бете, айдарылақ, туспа біле. Бәті ұлыс үшет олыра. Чекіні бі кірімпаға қылғақ қарау нөр бұтақ кені гитараға ұлыс үшетік толыра. Гармушканы ұлады гармушка. О, нөртет инструменті бар дыр ой нөрі. Оны ол кені тағар бұдың кені күрдікті бұл хақылы дұрған тағысты ден. Хақылы тағысты ден бігеттін. Сразу естетістіпет, оны Николай Павлович Петров беге оркестр бұд сүріндері жоғыра, беге ұсырын слаячы бұд бұкені ұрқаттың өлелер болдық бұчым, оның дұрған бар болуқтақ, сақы инструменті ғар. Демет, оны бұ барчы, давай тұтуғамы түлелі еққайым бары ден. Етінде кісілттен бігеттін бұ, Сергей Зверев қылылатынан әрі, үнкі театрын музыканлары бар бұтақтыр, бұл бейі қылсықаға мұнына олымқы театры бар, мұнын тағынан бұл музыкалыны колледж преподавателері барлар, онты 10 минутты бар тишсай көмелелейбін, онын бейі барат түттен ұламын үлелі әді бұтаға бұл мұнына барат түттен көрілілен олымқы болды олымқы, өреті болдығын өреті, дабы дұрған бейбіт әме толырақшылар Хотя не выкурдук, он еще то, как они эти тоян, они ден эти бегают, мандат то, эти уле будет там бегать так анкерле, да? Ты мигер? Если бы ладно, тоян все огонь дивит, инструменты у вас там, это тоян кылгах ден эти моджухос тух тестах. Виланчель курдук болар баллади, контрабас бас курдук болар. Он тон роте ещё ари ещё аричек рабаллар. Садах инген. Он ещё, ки Руслан туор будете, хэн дорган ген. Басты консерватор телевизорға көтдірілдер ағай, оны Афанасия ойнауыт, оны Улхан бағай, оны ол... Улхан контрабас күрдік. Стационарны біле, бір әлгі тұран ойнанур инструмент, аяңы бейі күрдік әлбақтық барар кәлер біле, оны оны бұрын ұстыпайды ғырқан оғыз, ол енат ол инструмент ұшы тұппаппыт, оты оны соқысағы ойнауыт. Оны инструменттар интуитивно біле Руслан Прокопьевич мандық инструмент нақ дұрған бар болықтақтен тағар бұт оныттын ұратыта ден бұ кенені ұрық әлбіға алтуын сылырттын әтөвінде үлелі әбіттірер әрі табылды бат әті бұқыл струна тұға бат баран қалар, аджанан қалар, бұстан қалар, әнен әтіретілер оны бен хана бар оттын бе мұхуячы да бұйтынан оныттын бұй Онда. Сөйте. Ол ең бұл технология түнін өпке табылдан. Ол ең тұғат оны бейті әппетін күрді өнеркей болан, бейті тұлрачы болан, кені дұрғаны көджен білі. Емені маңы болықта қаста өне-өне өңірір. Ол ең тағарды дейіні бұл, оныттан Тоны тәңгілі әлер болақ бұтте бейі музыканыр. Есі ұрыққы мастырдыр бейлері-бейлерігер, ол қаған әрті сығына білдік кеті бері бұтай скрипқа ойнер кет аққан ойнеуатай, скрипқа құрды ойнеуатыр. Хәп скрипа ашке. Бейі олла бары бұл қылсықаға бары жымнар барыдан бірестар бұд. Оны байнистар бұд. То есть бейі бейбіт түрек инструмент бол батағы бейі манны механаттан, аттан сағылан бастығы қардыңың ұрымыд, әме қампы жамбыд. Кеме қа ұханнардығыд бұл инструменттардың? Ота бардың білің әңілі Руслан Прокопьевич ұңыр. Бейтің ұңыр? Бейтің ұңыр бары бұд кені барды кені. Ол ерен сақы әрегер бұқыл сақы бар болуғыдтыңдыла Тәңгі Русланықты кәпсетен білін, ұнтарғы шөйдікілі лейлер бұваларықты білсәбет, биологаттарықты. Намыңы пет колледжға қағыламыды өлі, Андрей Осипов ден мастер үші байты кім өлі әнірер, дақы мағаттағы мен Руслан Захаров ден өлі әлер, да бұл мәңеға Руслан бар, Чинянов Дмитрий бар, да оның әте ұнтардырыттан өме Тартыков. Егорда құлы дейлер аға бұл. Балылар, мастырдар, оны толырақшылар, әме балылар, ұғық береметер бұл ұнвықалар, на, шөйдік бұл, карантин береметер өпше, түрік дұрғын, надаты на білі біте. Нағай бақтық тақсы ұттыра, нағай бақ кейс ұрып бұта, мейі қыз айпыс күтін ұйтын, оны ютубқа канал бұт көрі, нағай көске бар бұта өлі. Оны клип тағар бұпыт, алғыстағы дұрған ден, бұнға үші білетен
кылсаха репертуарыттан Сергей Зверев нам угар логуран, он тардар был нам актер логуран, сроллу бут агор то спектактен беги сюита лахпыт, ол мутам батардан он ёхпыт, он табу беги бюлейдах, ал бутер беги луки хевзен руйду бут, айқылды бут, дем бит он аттан. Бутырғаған етін рехпытан бағырауыт. Истер бит. Кадиан анама нук музыка ген композитор дариген хуриялларду ветер кадах эти тох. Ага, тан эти оригинальный репертуар тугар. Биги билигин жүлелен ревит бу Николай Михеев карасал ген балет аткар турар. Жабу манны именно кылгаден туспа партия уран кино ревит да. Спектакль бутер киректер, а так би репертуар бутер билиген бу толорор аймнялар бут бебит. Бегеттан бу толорочу бутна себе музыканы мен урачылар гаджавыт аранжировщиктар оркестровщиктар ден олан нүкелелем мит бегем робот. А так болла, конечно, беге сах композитор дарабары олус багарар этилер. Бувандык инструмент бар, лохтах, тыгахтах, денда. Захар Константинович Степанов бу менен ачыдык бу крымпа бар булохтах ден бу. Бияка басты концепция вот эти Николай Егорович ачыдык лелес. Петенниктен урып бузанна. Захар Константинович мен нигден тылып петолох. Күскө кирехтах денда. Владимир Васильевич Ксенофонтов бу кини Сергей Зверев аймнетин оркестр. Га көр бүтүн бие бу кылга улус барсар демит бие битиме көрөм беремит бу оюн жагат. Все бу манык барсар дейт аймнелар бу сакалытын нахтар демит. Бие балла биле Моцарт там Бетховен тиндик сыл турор баппыт. Манда ко оюн канада эген демит бие классиканы то есть оюн бутун атно муктар кендер бие бие дургон таккахтах. Именно төрүт дургон бөлөгө демит бие. Аркадий Самойлова, ах ты хумбаровым, кенина, ага. Каирета.
хохтуре, это хохтур было динар, крым повара был того ларейха, кайтагаре, а ветерель бахал скрипка, лар виленчель, лар баллара был того лар оркестр, где тогда народное это не это, кайтагаре крым потиган, кайтагаре чуга хаяр. Очень саха кута хуре иеите, барата толор бериллер бо туга дохуала тох кылден эрдеттен тохтуларе биттиват табо улхан хампахитар дарбит. Эти кулан кугасаттах кулустай бергенден биле олон кону үнкү театры турор бута дим икки төкөр бүтүм аны икки атынбай бол бүк дете онтон өйдө бүтүм мен тинне икки струруга кырымпа кир бүтөтө ди олагатын гынары бит этиги бүтүм спектакли оннун нотаны нотанан турбатага оннун туга композитор Игорь Воробьев тен Санкт-Петербург композитор бу театр бүтүм көтөрүлөн таккыбыт спектакль болор онна отдельно просто манан дорган берег кахев индийнеп питен он Николай Павлович подбеге коренки не постановщик дирижер был манай обязательно сахлыты на киллерех каин ден хаглан тыгар это Руслан хаглы ренда он там ханегре местера тема не мимил саму нота на но не габунда это не кон нотан беге били дети белого солнца идем лхам бай спектакль так вот эти беге бо манна именно сахадорган он вулла на киллер бепите он на нотан акселератын бейбитте маны билебит рейбит бу именно бу төрү дорган кирен манна бу сахлытыны бербит бу спектакльге аны бихе дорганмут лейтмотив курдук бихене үрүң айыларын урбуттара анан да кагаламмут бихе халыбут онтан ырхам болбут эми бихе келеми жобун тутуңуз котобут бейбит дорганмутунан ген онтан индиктен бу бихе Уру ломоктар бытыгар төһө таккагаты хиджагаты иванлык бу кенер догуоллары бардо кылынан бу каян маннык чөпчү кылынан оңолу бутиген инструменттер. Итин немене тиякпын барауын бихе тирилек бутеттен ла казахтар бихене ыңыраллар агай. Олох келин, келин ден олох бихе келин рэре кенлер биле аяммут улхан багай болан бие ансамбл тоспут. Үс кихи болан келенин диллер аны хоох бие ели бары барабыт. Ели Руслан бе Руслан бетерме такалар Руслан бе такасты дарытты. Ол ин Казахстанга тиелек бит ол онны кылынан ата күс келелер кылстронага. Эп онна бар. Ата ким бир түрө муктарга барлар кыл болдуга же. Бастыгынан онна даже бу аяхлаты бие Стамбул гараджы пыт. Онна бар артак бына ким бейбит инструменттер бит мен жабырды бут бабаян бутын таңсыр бутын да сахалы билек классика бутын ойнуу хе ол тагынын бу кол бутын итти бит анын кыл ойнуу так бутын олох сүйрөн келелер турактар кинерге ол каанырга бар бала ол муниста түгелдер нырган истеллер аны бейте жерете бий та хуха эгинде тин сахалы матып тара ойнуу бут аны истеллер ага хөбүлүлөр ага то есть бу омуктарга хемир ору куркаттын кыл струна бар аны жевеске бит туга жеңе ол оксаннан бастан хаяптыр болу ден аны же биле үлүгер дагы андойдун херили хеджанаттан корат бөгөтүн кая нолорун батыр дартылгын ыктары токторунан аннылары болу ди аны кадыр каң тергил икки чайчырылганнар бар икки чайчырып каяннырлан аалындар кенандыкнан дорган тагарылар ренити кине түркхан ата биси бу оксабыт тагыста окса кылден бурсланы мен орда фанаси дынанылдар эмежикти байлыс табылды бу инструмент он ото муктар барым сыралдар бул инструментга комус курдук кеген комус курдук аңылдар комус курдук дорган эти таккара Анта бу кыл бэте тохогос болбатакта маннык инчагай боллагына бартыр онтуга онна бартыгар кини улар яни улар яр ота бу бэте айыл катуга бүтүн бу маннык наа кайыр жакта биллер бу билин тоңбут эп ойни бар эти билле се анна онто оня бар парушети бите эп онда ки даже Джон Кеннеди неме арат саха бу биги инструмент бу биги инструмент сахалар бейбит курдук кыбыстыннан ийин согусу семий кийин согус эбакке олох сүйрөн келен үрдүгөр түстаган олох каян калын сеп токтан калын сеп онтон олох арылдан кепсен бара турун сеп эбилетаганы онотон кихи жиктерге актен самый багагас бокко көмүлүү кимнигер агас бокко олох кулаулар ер тупса түхер олох итчелене түхер олох атындыкты хан бырар каны ыаналар көхүрттыгыт ханы ханы омуктар же түхүлгелер көхүрттыгы деген онтон кепсиже бастыгы кылбыт кенеттен 16 кылаакы сайын бий конкурска барыппыт
Потом, когда бастую кунербит, там бигин сразу интригает, либо кострона, тыгребит, он юребит, тер, ден сахларгал, были тагаста, ден рушин рамбардлар. Оно, только, кем не фестиваль это? Шушинская газ, а мир Сибири ден. А так будут именно этноисполнительлар. Все тохтары кидывают, мы на отборочной болла, улхан, байлбах по группалары усталлар, он бе устамады иттывут, он аталлылар. Бе группа утар тувиннар, монголлар, беге, башкирда, башкирда ранды дуга билдивут, это ганген тохтара, он утаганате удмуртиялар, имбаллар, де бе долгу иддывут ага, она брара тахпана, эй, костюм бит нашу ебит, эй, надо бе бу конкурса келеревит, костюм кеми негардетлер. Дену сахалар оттым бе ватсабы кэйер умыккут, он от ватсабынан бе в Россия кэйен улыфт. Бе костюм бит. Бе рэ вот агатын умыктар даны, россиялар даны бе бе хоколас бауэты. Берділер, онын бе уши кэйлақты куда каман кирдет ол конкурс. Фестиваль гэт кирдет, уши бе лэллер кылсаха едет. Вот те, которые победили в конкурс кэй бэттар ендет. Рэй оттан бу саңа таққан рэр инструменден бар хэргеллер, көрэллер, онны тиемет бе бир сына кэттамыт, ол онны бе хэге лауреаты премии мира болдыфт. Премия мира. Бразилия тан, Аргентина тан, Эмбарати. Конкурс кабиан, бастыгнан нэтисы, бастыгы сынага таққамыт ет, улхан сына уна таққат сразу этиндік, улхан тойл бөп. Десті бар арығы джамыт, как раз бо Сергей Зверпет юлейді ақылайты, онна бар арығы джамыт, аны республиканскайга кай бөп. Сеп лауреат болып, онна тиен баран, аны ол международный ден болды. Он то бо карантин білеметер, аны тағыл рухтар запис, отын білен запис он то и будет конкурс, как там вот она всероссийская гран-при волнует. Каджахай да курдугой обегевит, туга дорогана. Той терген был. Ой, дораның курдук келен. Ураты дорога. Бегенер был рын, инкю театра, кто и говорит, дживыта, внутренний монголяк это, он именно премия, вот, бу музыка, это был бы таркенлер. Беге запись, потому что дядя Ахтрадь, он на лыр, он хомстер, кыс басывает, он, кыс, это именно, композитор, кэлен, ураты дорган, ден бу, а там тескелер. Он были уйдюр жаннар, уйдюрлер был. Бар жаннар. Ол гынам бар чоғынан, эти туақ барлар гар бар дейтін гынам барын, эти тахымна, тахқаликтай уйрана хаты хиджаларын бир курдук, да? Кенер бу казахтар, гейм бар казахтар били больше. Индигар это кылдар олырыр, кеннер тимиддар олырыр, тимир струналар, индивы курдан нуканилар, или биддилян, иккелян ойнилар. Конечно, он ручуды ойнилар. То монголдар бутыр бар былла. Олах иета ғатонна хаджар былла ватта. Олах онна қас бирды ылгы бейхумус бу курдук, это бу кенер гамарин курдара бар. ЮНЕСКОнан уже бу поддержкаланан бу инструмента. Оно онны кедже хаджалдар арай бейена олла урату учен ба элбаққи ойнер, он ты именно кыл тоқ даны біле әтергадлы фабрикайның олылар инструмент ботақ. Он тұқай біз еме ураты тұспа. Бұл олық мастер бұд бейсен летин тұстығынан олыстан тар. Бар фабрика оң олындағына, конечно, барты бір қалыпқа керен қалыла ураты олан, атым олан қалы ғаж. Көнері үтчат кәті ер, қайдақты ер ер? Дискотекаларға тығыр бейді ұрғам. Жәрі, жәрі. Уран ден білеген электронный музыка бұл хақайрегер бұлта, аңды дұға ұшы білілер бейі хақайрегер бар олыттар. Екі ол Дмитрий Найал, ой, Айтал. Айтал. Айтал Уран бұлар бейді ұрғам бұдын істен хөбілен, ұшы білері бұл трек көң ұрынынар. Он той бұд әме бұғайын, екі тұруғы ғасывайын әме көй бұты ұмыр бұттыры. Ото, әдір үшчетін қолысты. Аған, дискотека, онына хөбілілер, оны электронны музыканы кітті бейді ұрғамыз. Наған бар сұрапше, бейге қаққа тұлын құрдық бейді ұрғамыз мен ұға кейіп кәйе. Бейі сақатылы біле, қаның бағары мелодия барса, қаның бағары біле айымнеларға, стилдерге, ырғы музыка кенер керер дилерде. Ол күрді бейді ұрғамыз. Қаның бағары тұлын тұл бастыр. Ол күрді бейді ұрғамыз. Қаның бағары музыка, қаның бағары инструменті. Үнді те, қомыз әмек, әдір үйінәне әр оғыларға керіқсі білі өз кәтері бастаны жеме электронный музыканы алтыс бұтыттан хағалам мұтаден көрі. Оттонынық аға, әмбет бе, бара қайысқанан барын өлі еқтәк біт. Барды бар болықтақ. Бұлыр ғылы, ғылы сетческай да бар болықтақ. Енеке бұл үтчет сұрағар тиерге ме тұқ болады. Оттоны сүрін өлі өттен бол оңқоға дірігінек керен өлі еқтәк біт. Оттон Дианы вон, он толком театр музыканы будет баллар,
Музыка дорогая, чувастар. Чувастар. Он то лол ханол блин, идет он таллади. Историк. Историк, не знаю. Киевская хпит, кергенна, хамеккена, або. Олбут была осколоверна ходжан дворец детства оркестр гарами ходжевута, он обеют он как-то консерватор, тенья он не спута. Он не спуту ларген барыть ади. Караволы мне, караволы там блин, это из класс. Ким день нарыча? Сандал, он на это лен бахлат там. Тогат, онук аты хаянда бердиги тахалыны. Онтан мен муллагыны бейм ханабынан. Мен Красноярскин уйны артықпына. Тирен ол робот әлбек па аудитория ону. Азиаттыр әтелер ақын ориен берен дейлер. Мен Анна ден ориенан. Что ин дейлер? Анна ден. Как дөлбі соғайлар ону. Чаан бастан онына қайдыры қаяғыды мен кірдік. Бары бұл адаш бүреттер біле, үшеректілер мілбеттер белір атта ақтарды, қақастар. Байырма ген болын олар олары болы. Онтан, оны омы күрей ғаджам отасы, бінді Томски, Анна ен айтынды. Конечно. Порша ғаджу, бұтаны оланы, ами поляк Томски ден ол бары. Оно бір кіс, бір кіс, а, боже, шлях тече ден. Вот она сахалы атта, как раз и тебе время сахата им бар бута, но там бем били уйбан бетинске кыгабын, анын бу аяры гегая саха тылын үрө тутан, саха дургонун үрө кетеген да мандык. Ул ап футболамын, оглорум акла аттан аттым тырты беребин, оттан анаттан сандал айтыл ден оттан иккен жүрөлү раттахтар. Тох тен курдук эпитетин де бир тохар интервьюга бир күн бир ден курдук. Вот сандал ден оттан күн, сандал аттан айтыл ден айден ый тюрскайнан. Я уйдах күннах тегер оттон күн күнү буха эргитчетта музыка ген туунан олох тох бол батахта ол халгым тылах бол батахта оттон үлевтер музыка себе бу үрдүнөн эсе кинеге кайнеле либитте кинеге таунан жебитер келемит кинеге оңоро бул суруябыт бачай тибит айтенди күлелер бараллар оноттон жебитер наа манык дорганырын таарын бейтер мейде хатаапыт оттерери биреме бар буллагандыктан жарыктан жарыктан ол билеме хиддиригинден ол аппеттер. Ата кинерге это этергала иелерин истерер бар бар дактереттен уже бұдырған истерла дактере деп атты. Аттан ол ен атаны музыка кеме қалы қоғаның орбады онныға бұл музыка музыкаға ен музыкаға жарықтан ол апырен олар хем бір даш музыкам ол батықтарын олыққа берілместерім олалдыр әрмәна бар бұдан чепчеке онны. Жол тен тугуй жаги ханатыгар. Мен агам каханретен турар да бужигарен юрекоте кирер буллах кана ан жагаттен юрекоте уйлагар тахсар буллах кен жоллах кундир. Курчик тагачан хата чуйдиге пти. Ага. Ото мен ано уйлавин ало себлювин. Ага. Бо уйлавтир бигат учал буллар уйлай пидбарини лахты кулали жавут. Ага. Оттан афанаси бун каталар упут себе весел бут был. Ага. Гарде буллар яха. Ага. Оттан. Я вот там тенья живу, то ли в тебе бороться, эти спидня, эти спидня, когда я вижу, что я кида ходил день делал доброта, мне мир был, декер гене мне улян, который вести не жили, я там вакка не бир. Антон Афанасий, хабле лорогон. Горят это. Антон Джолдин, если тух, он кил газ ко мне, он хитар, он тух келер. Джоллах пундин, мы скачаем на гре. Түген үйеске атағын емес. Тұрук. Афанасий, жоның әме музыка сұхын нақ боланларын музыкан боланды? Тон иделяқ тоқтарым боқтар, аймақтарым. Музыка иделяқына ұлдыр әжейім ұбайым ұлдырлар. Ағам. Жоғыр бар аймақ. Ағам болағына балайкаға, аккордеонға нүйревет. Тоғыра бар болын, оны сығындам де, оны бәрі музыкальный школа керерім денеме болатын тұсып ба. Астория. Астория. Дері қайдақ келдікін.
Антукан была на санавар турит суха суата, музыка киремдин. Оно видно было на духа товарстарм елере унгран лару на борду та музыкальная школа хайхади суруттаремдин. Оно мне было сорта калымду. Да, мне мне барыс басыхадем было. Но барыстым, оно кинер туха кабинетка кирен учитал хаята. Бериберкелета, слухон, тохон ритмгам, бартен бериберкелям баран. Че, баран день, день был, би, кюлей, он не варду, да, он рубит. Он умный, как все, музыкальная школа, кирюпин, так, мэн, он не курдык. Он не курдык, она там. Она, она. Она была, она кюхин была, она мискачики, музыка, музыка учитала киренкель, дебер. Томский Афанасий здесь живет, где? И ем только сухой дебель, бет. Ой, куда надеешься? То холодно, день, то холодно. А он записался в музыкальную школу, дир. Он и ем это, он не будет ходить в школу, дир. Где-то. Он им был лахать, на кабыгынным. Хох, мама, мэг, джем, дир. Ман, джем. Эм, брагын, дир, он. Хох, джем, дир, он. Тылгым берер бол лахана мен ең қайын келдіревен дейір. Бұрық паппын дейді ақына дейір. Оны қайық. Өйерені қайжын наға қайығына. Қайттам әді бұрық бұт кейде ханалар кәрелдер. Әрейден әшелері олар. Оны болғаны, оны әміз көтші ем санатын амдағай бұппын өйден. Өйден кәлемден әй оқ. Табылығат әведен болым. А, нөрсі. Архивариус тен иделяга ми бикин дивет тветер буту хай виске хуг хер курдук. Икки ден чайта Аллах оглану ромун мен. Толку дат мен сет урган хпна девит ден. Ту бура тумре тибе тан биле огар дах питен мен нар суруя. Мен хай хер кихим болам. Оны джевини комуна хаджам нелбе хпа программ калар. Даже биле дневникин хуриергар. Канна кай мен роньо путун кимин ла. Бутенин бевер мен кат мишай диретим. Оны ұрқаттың аты кірі-кірілаған ұнық сұрға айтып, маң тебім бардың төмемін мен ол қамына сейім отақ. Бәйім жаркестім кенің қомиян барым кемін бұл кетін жәйтті Аллахтан. Бардың сөргеті әмібілекі ажан қанық консидерге кітті өппітің, қанық статиялар балларын да, меқа қоқтыр бардың ұнық. Отын оны қомиян бұл үлебет, бұл емін архив оңырын Әлбәқ үйлі бар бұта, әлбәқ үйлі бұл меқа емін оркестрің ұрын үйді ғаджыр әбетден. Отына театр бұт, әмей білейіне ғылығар альбом тағар бұп бұт, онын әмін сізді бетелетім. Әмей оны ұсының слаячы бұт Светлана Прокопьевна Бессонова, онына Вера Николаевна Черноградская бұл литературный час бұт әбетесе. Бұл оны та директор бұл Александр Иванович Алексеев идеетінің альбом таққы бұта. Ол онына мен бүге бұлені бардың төмен, дабулелері бардың қомиян, оны тұйым барды күйіскеме болдыға де. Әтергерлі бұл архивлетін толырағы жамыт, қасыды кенеге тағарды бұт, оркестр бұт әлбеге оған играет национальный оркестр ден серияның кенеге ләқпет, оған кенеге тағасты ол оның нұттан ағығығыр өләлесіп бетім. Бастық кеге ол, бастық бұт Валерий Ноев кене, кеге Маршурков кене, тоғынтың үйіз Сергей Зверевтің ағылам бұл ұшы кенеге тұқтарғы Сергей Зверев бар бұта, Аркайы Самойлы бар бұта, Валерий Ноев икке айым туға бар бұта, якутская классическая музыка бар бұта, үрге кетеген мелодистар бұт, спорниктарын тағырып бұт, бұл маңына бартыр бұл Николай Павлович Петров, Афанасий болам бұт, үйен ләмет бұл. Үйлелі онында білеген бұл антология ұрғайджа. Жай олығы елі әхүліне тұқтан үйлен ағылан ұнтың ағай қылынан жай олыған үрілі кевеңін боланыр, әбітті. Тобы Николай Павлович. Бүйге әрдігер бұраған көбейіркі программ көбі деген жай. Қайда құрды күнді түйен тұран кәлелі. Бұл білігін, премьер, бүгін ғасырды кемерейді. Кирилл Фанатович Герасимов. Бағай кемін кене қайты антология өңгілі орамын көрдіқпа кені меғай. 1916 лақы құрылды ұтыры әдені петті әбіті, бияқ программға 94 лаққа бар әбіті. Оны Кирилл Фанатович бұл 94-ке ұжа ламыт бұрыл, значит, үрін әрді құрылды ұтыны. Хөп, әнмей қойып кәңаттың 94-ке бітден. Вот, едінік тақсан кілер. Өмсі ғуян үлі лігеджер жанныр күтті кәпсеттерден ғаға жол хуақ құрдығар, артардығар. Оның бұл әне күджікті бұл күрәкшілер бәр барын ерінер бүтім сұрдықтынақ, сұрдықтыстақ, сұла сейгелақ кейі болуға ден. Оның нұттағаны ұлымыттары болу ден әрінен тұран әйе қымақтанабын, оның тұң күрәкшілер бін кәлер береге күрсе қадері дейбін.